إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь волуш волу АллахӀ Дала доссийна вайга Шен калам беркате долуш долу Къуръан. Шен чохь долуш долу беркаташ цкъа а къематде даллалц чекхдер доцуш, шен чохь йолуш йолу къайленаш къематде даллалц иштта адамашна гучуйуьйлуш, шен, тӀаккха, даккхий чулацамаш болуш, шегахь беркат тӀех доккха долуш ду иза, и Къуръан. Делахь АллахӀ Дала и Къуръан доссадар, и хӀунда доссийна хьуна аьлча, эцу Къуръанца вай бан безаш хила болуш болу некъ хӀун бу хьуна аьлча, дерриг и дешарх кхачам бац. Дерриг деша а доьшуш, цуьнца кхин хӀумма дан деза аьлла дац, цуьнан уллехь деза кхин цхьа хӀума хила дезаш ду, иза хӀун ду, эцу Къуръанах кхетар. Эцу Къуръан чохь долуш долу цхьацца аят хьа а оьцуш, АллахӀ Дала хӀун боху хьажа, и коьртаца ойла а еш, цуьнан чулацамна тӀекхиа а хьожуш, тӀаккха цуьнца нисвала хьажа везаш ву, коьрта Ӏалашо эцу Къуръанан и ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу Къуръанах кхаьччарах, нийса кхаьччарах дойла вай, эцу Къуръанца Ӏамал йинчарах дойла вай. Оцу Къуръанца Ӏамал йина хила болуш болу нах, уьш кхана долчу къематдийнахь, оцу Къуръано АллахӀ Делан къурбанца, оцу Къуръано, оцу АллахӀ Деле шех тасавелла хила волуш верг воьхуш. И воьхуш, воьхуш АллахӀ Дала тӀаьхьа жоп лур ду цунна боху, оцо чӀогӀа хьоьху, тасаделла хьо жоьжахатин чу ца вахийта хьо тасаван дерриг, иза Къуръан ду хьан Ӏибадат ду. Хьан бахам бац, хьан дарж дац, кхин дац, цхьа хӀума дац, хьан доьзалш бац, хьан доьзалш кхана долчу къематдийнахь хьо бовдур бу, хьан зуда хьо йодур ю, ша верриге хьо водур волуш ву, хьо дуьсун дерг хьан Ӏибадат ду, хьан Къуръанах тасавалар ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала иза Къуръанах тасаделлачарах дойла. Иза Къуръанан аяташка ойла еш хила волуш волу, церан чулацамна тӀе а кхуьуш, оцу аяташка ойла ахь дукха мел йо, хьан ийман са а доккхуш, оццул беркате ду и Къуръан. Оцу Къуръанан аяташка ахь ла мел доьгӀу, оцу аяташка хьо кхета а кхеташ, ахь ойла мел йо, хьан Делаца йолуш йолу ойла цӀанлуш, талуш, Дела реза воцу хила долуш, хьуна къахьлуш, и дош ца хеташ, цунна тӀе хӀара-м боьхалла ма ю, хӀара-м нийса некъ ма бац бохуш, оцу аяташка ахь ойла мел йо, вочу хӀуманах дӀакъаьстар ву хьо. И вон хӀуманаш дезар дац хьуна. Оьздангалла езар ю хьуна, цӀаналла езар ю хьуна. Ийман дезар ду хьуна, Далла Ӏибадат дар дезар ду хьуна. Эхь деш хила долуш долу Ӏибадатах, эхь моз дуучу хенахь, оцу моззин чам муха хаало хьуна, дуьра хаало хьуна цуьнан. Ца хаало дера, ахь моз дича даимана и мерза чам ма хаало хьуна. И дууча хьан дегӀана а деза а ма деза, оцу кеппара ахь деш хила долуш долу Ӏибадатан чам хаалур бу хьуна. Делаца хьан гергара нах хилла даиманна, къематде даллалц хир болуш бу уьш. Шаьш деш хила долуш долу Ӏибадатах, тахана ахь дууш хила долуш моззах, хьуна цуьнан хаалуш хила йолуш мерза чам санна, шаьш дечу Ӏибадатан чам хаалуш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу шен цӀена чу лайшах дойла вай. Ӏайшате хаьттира: «ХӀай Ӏайшат, Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаций, цуьнан гӀиллакхашах лаций дийцахь», аьлча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш мел дийцича, ша дерриге гӀиллакхаш оцу Элчангахь долу дела, Элчано Ӏайшатца аьлла хаза жоп хьажийна иштта. Делан Элча, цуьнан гӀиллакх Къуръан дара аьлла цо. И боху хӀун ду аьлча, оцу Къуръано ма бохху, ша дерриге оцу Къуръано ма бохху шен дахар дӀанисдина вара иза. Цундела, бусалба вежарий, оцуьнгахь ду-кх вайн, оцу Элчангахь ду-кх вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазахетта долуш долу масал. Вай дахарш оцу Къуръанца дӀанисдар, оцу Элчанца дӀанисдар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибн МасӀуда боху, Дела реза хуьлда цунна, Ибн МасӀуда боху, и Къуръан, и чекхдаккхар бен кхин Ӏалашо йоцуш, и цуьнан хьаьркаш даарций, тӀаккха озо дезаш озадар, гӀун ялош гӀун ялор, массо а Ӏадда а, и чекхдаккхарч ма хиллалаш шен Ӏалашо, и ма хилийталаш шен Ӏалашо. Иза цхьа байташ йоьшуш санна ма дешалаш и Къуръан, боху оцу Ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна. Муххале а, цигахь тамашийна белхаш баьхкинчу хенахь сацалахь цигахь. Эццахь ойла елахьний. Жоьжахате юьйцу меттиг елахь, эццахь сацалахьний, жоьжахатена хьо Делера Ӏалашве бохуш лелахьний. Ялсамане юьйцу меттиге хьо кхечина, цигахь саца а саций, Деле хьайн ялсамане егӀалахьний. Делан къинхетам буьйцу меттиг хилина, Деле хьайн къинхетам бегӀалахьний. Дела оьгӀаздо, Дала ша оьгӀазбан хир болуш бу нах буьйцу хенахь, и меттехь сацалахьний, Деле хьайна къинхетам бегӀалахьний бохуша, иштта дешалашний и Къуръан аьлла цо. «إن أحدكم ليقرأ القرآن», шух цхьамма доьшу аьлла цо Къуръан, فاتحة-гара, до Ан-Нас бохуш долу сура, тӀаьххьара долу сура кхаччалц, дуьззина аша Къуръан доьшу, «ما يسقط حرفا», цхьа а хьаьрк юкъара ца йоккху, дуьззина доьшу. «وقد أسقط العمل به», амма цхьаболчара Ӏамал ерриге а эшо цо. Цуьнан цхьа а Ӏамал еш ца хуьлу иза, Къуръан доьшуш хуьлу иза бах. Иштта ма хиллашний бах Ибн МасӀуда. مخليا, и дешар цуьнца цхьаьна Ӏамал ян хила дезаш ду. «لا خير في قراءة لا تدبر معها». Абу ТӀалиб кӀант Ӏалис боху, Дела реза хуьлда цунна, ахь цхьа а ойла а ца еш доьшуш, цуьнан хаа кӀезиг пайда бу хьуна бах. Цундела и Къуръан дешар, и Къуръан доьшучун цуьнан чулацаман тӀекхиа хьажар, оцуьнан маьӀна хӀун ду хьажар, цунна тӀекхиа хьажар, цул тӀаьхьа хьо гӀехь тӀекхиачу хенахь, гуттар а Ӏамийна хила волуш волу стагана тӀе а воьдуш, хӀо аятанах со нийса кхетий те, АллахӀ Дала иштта бохуй те, со раззам ца кхетта те аьлла, хьайн кхетам а эца, ваха а вахана, дуста а дустуш, оцу Къуръанах кхета хьажар тахана вай массеран декхар ду. Цул совнаха хаьа, Ӏаьрбийн мотт хьуна ца хаахь, хьайн ненан мотт, нохчийн маттана маьӀна даьккхина а ду хьуна и Къуръан. Хьан а эций, деша Къуръан, тӀехь кӀезиг ду бакъдерг дийцича. Делахь а, жима хӀуманах кхетар ву хьо, цул тӀаьхьа хууш волчун тӀе а вахана, кхийдиг кхетар ву хьо. Къахьега деза, бусалба вежарий, оцу Къуръанах кхета хьовса деза вай. Тахана вай къамел хир ду, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь доссина хила долуш долу цхьана аятах лаьцна. И аят вай дика ойла ян езар йолуш, вай шегахь дика ойла а йина, вай хьелаш хийца дезар долуша, вай цхьана агӀор кхерам болуш, вукху агӀор хаза нехан санна вайн боккха хьехам болуш аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون». Оцу шайн дина хила болуш болу хьехам цара бицбира. Цара и бицбинчу хенахь, дуьнен чохь массо а диканна неӀарш цара хьайиллира. ТӀаккха ша делла хила долуш долу шайн диканаш царна уьш баккхийбеш бара хьуна, тӀаккха ша цӀеххьана уьш леца а лийцира хьуна, уьш дохко бевллачохь, дакъаза бевллачохь бисина хьуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела цхьа жимма кхийцина чулацаме хьовса. «فلما نسوا ما ذكروا به», АллахӀ Дала Къуръан чу хьоьга, соьга, вайга массаьрга а боху иза. Царна шайна бина хила болуш болу хьехам цара бицбинчу хенахь. Муха бицбина? أي فلما أعرضوا عما ذكرهم الله به, АллахӀ Дала шайна белла хила болуш болу хьехам, АллахӀ Дала хӀара делашний, хӀара ма делашний аьлла, шайга хьакховдийна хила болуш болу некъ а, хьехам а оцу Къуръан чохь. Оцунах уьш дӀабирзичи, وتناسوه, и Дала бохуш хила долуш долу дицдина и букъ яхьа цара дӀа а тесичи, وتركوا العمل به, оцу Дала бохучун, оцу Къуръан чохь Дала бохуш хила долуш долчуьнца Ӏамал яр цара Ӏаддитичи, حصلت العقوبة, Делан Ӏазап доьссира. ТӀаккха гучудолуш ду и Делан Ӏазап. Тахана АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу хьехам, АллахӀ Дала вайга хьабеш хила болуш болу хьехам, оцу беркате долуш долу Къуръан чохь хьарам дерг, хьанал дерг, лардан дезар, дита дезар, шадерриге а хӀума, иштта и Къуръанна кхин чӀогӀа цуьнан кхетам хьалуш хила долуш долу Делан Элчан суннат. Делан Элчан суннат ма иза, оцу Къуръане кхетам бан Элчано вайна хьаделларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара цхьа хӀума ца боху цо. Цундела Делан Элчано боху, оцу Къуръане а тоха мегар ду шуна. Цундела оцу Къуръан, оцу сунната бохуш хила долуш долу хӀума Ӏаддитар, иза хӀун ду хьуна аьлча, цуьнца Ӏамал ца яр ду. ХӀинца хаттар доккху вай тӀаккха. АллахӀ Дала бохуш хила долуш долу хӀумангахь тахана вай нисделлий те вай, догӀмаш нисдиний те вай, ийманаш нисдиний те вай, Дала вайга хьабеш хила болуш болу кхетамца? Дитиний те вай бусулба бу бохуш хила болуш болчу наха маларш? Дитиний те шаьш бусулба бу бохуш хила болуш болчара зинаш? Дитиний те шаьш бусулба бу бохучара адамашна зулам дар, адамашна тӀехь кураллаш яр, адамаш атта хетар? Дитний те а, шаьш бусулба бу бохуш хила болуш болчара хьарам хир йолуш йолу зурманаш, кхидолуш долу белхаш, Дела реза воцуш хила долуш хьарам белхаш хьан дитний те? ТӀебирзиний уьш те АллахӀ Далла? АллахӀ Дала Къуръан чохь хьарам дина хила долуш долу гӀийбат хьан дитний те цара? АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу харцдерг дийцар, пуьташ боттар, нах хьехабар, нахана тӀехь ямартло яр, нахана тӀехь харц цӀераш бохкар, АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу белхаш хьан дитний те аьлча, хьайн хаттар тӀе. Эс Делан кхайкхаме хьо и моццул нисвелла хьажахь. И бу-кх хьуна, хьан бина-кх хьуна хьехам тахана. Хьан беш бу хьуна тахана хьехам. Нагахь санна АллахӀ Дала хьайна хьан беш, хьан бойтуш хила болуш болу хьехаме хьо тӀевоьрзуш вацахь, хьо ву-кх дӀавирзинарг. Хьо вац дӀавирзина. Хьо мича вирзина? Хьан тӀе вирзина хьо тӀаккха? АллахӀ Дала хӀара боху, хӀан-хӀа, хьо кхечахьа вирзина-кх. Хьо дӀавирзина-кх тӀаккха. АллахӀ Дала хьоьга хӀара де боху, АллахӀ Дала хьала хьоьга хьаддита боху, ахьа я хьад ца дуьту, ахьа хӀара да ца до ахьа. ДӀавирзина-кх хьо Дала бохучух. Эцу Къуръанца Ӏамал яр дӀавирзина. Эцу аятангахь хьехийнарш, ткъа цхьана нахана тӀе а таттий, хьо паргӀат ма валлахьний, вай массарах хӀотталуш, хьакхалуш ду шуна иза. ДӀабирзира уьш, шайна бина хила болуш болу хьехамах, цуьнан Ӏамал яр хьадитира цара. Делан Ӏазап хьадеара тӀаккха. ХӀун ду те Делан Ӏазап? Ма тамашийна боху. АллахӀ Дала хьо лаьттах ца вахийтина. Цхьаволчун метта ша Ӏеса делча, ша Дала хӀаллак ца вичи, баш ша лело доккха ма дац цхьаволчун. АллахӀ Дала кхечу агӀор Ӏазап лур ду хьуна. Нагахь санна Къуръан, суннат Ӏаддитина, хьайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а ваьзна, иблис некъа а ваьлла, дакъаза некъ хаьржина хьо дӀавоьдуш вуй, АллахӀ Дала кхин неӀарш хьайоьллур ю хьуна. «فتحنا عليهم أبواب كل شيء». ТӀаккха шен хьехамах, шен динах, шена муьтӀахь хиларх, шен элчанна муьтӀахь хиларх дӀавирзина хила волуш волниг хӀаллаквийр вац ша, сиха. Сийсазвийр вац ша иза, ша хӀара дерриге дуьне хьадоьллур ду цунна. ХӀара дерриге дуьнен бахам хьабоьллур бу ша цунна. Массо а агӀо аьтто бийр бу ша цунна. Массо а агӀо ницкъ лур бу ша цунна. Массо а агӀо кадалуьйтур ду ша цунна. Массо а хьалхе дӀалур ю ша цунна, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Тахана ойла е еза вай. Гатан карахаш еччи даккхий дуьйш хьийна цхьа зама еана вай цхьаболчарна. ТӀаьхьа тӀебаьхкинчарна хӀума ца хаьа. Кога йогӀу носки йоцуш, баккхийчара дуьйцуш хезна-кх шайна, ша синкъераме доьдучу хенахь, цхьаъ чу вогӀуьйтуш, и ара ма ваьллина, цуьнгара носкиш хьаьжуш, кога юха ша а воьдуш лелла шаьш бохуш. Эццул къе лаьттина хила долуш долу вай тахана АллахӀ Дала вайна хӀара бахамаш, хӀара аьттонаш, хӀара хьал хӀунда делла те? ВаллахӀи, вай ойла еш хьал ду шуна. Дала шена тӀе ца дирзича, вай луъу-луъу лелийча, хьан белла те вайна хӀара массо а дика боху? Тахана хӀокхунна шукур деш кӀезиг нах ма бай вай. АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, де хӀара бахамахь суна балар. Ма дика ду-кх хьан суна делла хастам бу хьуна, я АллахӀ Дела. Сайн Дела ду, хьан дика белхаш бийр ма бу ас бохуша, закаташ хьалуш, сагӀанаш хьалуш нах кӀелгаш тӀехь багар бегар ба ма бац. «فتحنا عليهم أبواب كل شيء», шен динах дӀабирзина болчарна массо а синкъерами, массо а хьоли, массо а аьттони неӀарш хьайоьллур ю ша, боху АллахӀ Дала. Хьайоьллур ю. Цхьа зама яллалц и ниӀматаш эцу нахегахь ша дуьтур ду хьуна. ДегӀан могушалла лур ю ша цуьнга. ТӀехъаьлла хилар лур ду ша цуьнга. Ницкъ лур бу ша цуьнга. Хьал латтор ду ша цуьнга. Хьалхе латтор ю ша цуьнга. Лакхе латтор ю ша цуьнга. «حتى إذا فرحوا بما أوتوا». Цхьа зама йогӀур ю тӀаккха. И хан тӀекхочур ю тӀаккха. Баккъала а АллахӀ Дала шен катухуш хила йолуш хан тӀекхочур ю цуьнан. И хан тӀекхаьччу хенахь, эцу хенахь Дала шегахь долуш долу ниӀматашах воккхавуьйш хир ву иза. Муха воккхавуьйш хир ву иза? فرح بطر боху, кураллица воккхавуьйш хир ву иза. АлхьамдулиллахӀ, ма дика боху ву-кх, я АллахӀ Дела, хӀара аьтту ахь суна бала, хӀара могушалла суна ялар бохуша, Далла шукурш деш хила долуш долу воккхавер дац хӀокху дуьйцург. Кураллица воккхавер ву иза. Массо а хӀума шен карахь ду моьттур ду цуьнан. ХӀара дерриге ницкъ шегахь бу моьттур бу цуьнан. Эцу хьолехь хир ву иза, и гӀур ву хьуна тӀаккха, хьенан хьоле гӀур ву иза? Къарунан хьоле дӀагӀур ву иза. ФирӀавнан хьоле дӀагӀур ву иза. Иштта ша чӀогӀа, царел а чӀогӀа кхеташ дӀахӀуттур ву иза. Шегахь долуш долу ниӀматаш шегара цхьаммо цкъа а хьа а доккхур дац. Шегара болуш болу бахам шегара цкъа а цхьаммо цхьа а боккхур бац. Шегара могушалла цкъа а дӀа а ер яц аьлла хетар ду цунна. Эцу хьоле вер ву иза тӀаккха. Эцу хьоле и ваьллачу хенахь, АллахӀ Дала боху тӀаккха: «أخذناهم بغتة», цӀеххьана катоьхна лоцур ву ша иза. ЦӀеххьана катоьхна схьалоцур ву ша иза боху. فجأة. آمن ما كانوا وأعجب ما كانت الدنيا إليهم. И дуьненах уггар чӀогӀа уьш Ӏехабеллачу хенахь, оцу дуьненах уггар чӀогӀа церан самукъадаьллачу хенахь, уьш уггар Ӏесабевллачу хенахь, уьш уггар боьхабевллачу хенахь, царна уггар АллахӀ Дала Ша вицвинчу хенахь, АллахӀ Дала Ша цӀеххьана хьалоьцур ма бу хьуна уьш боху. ЦӀеххьана хьалоьцур бу Ша уьш, шайн Ӏесаллехь, шайн маларшкахь, шайн зинашкахь, шайн зуламашкахь АллахӀ Дала эцу хьолехь болуш хьалоьцур бу Ша уьш, хӀаллакбийр бу Ша уьш боху сийлахьчу АллахӀ Дала. فإذا هم مبلسون. Делан Ӏазап хьадеъна дац. И кхета а ца кхетий, и ниӀматаш Делера дуй цунна ца хиий. И шега делла хила долуш даьхни а, и шега делла хила долуш хьоле а, цуьнан пусар да цунна ца хиий. АллахӀна хьалха хьаставала цунна ца хиий. Цо куралла йи, цо зуламанаш ди, АллахӀ Дала шен Ӏазап доссадина цӀеххьана тоьхна леци иза. فإذا هم مبلسون. Чекхдели иза. Чекхдели хьан ловзар тӀехь. Чекхбели хьан синтӀера. Дог дилли ахь массо а хӀуманах. Велла хьо, хӀаллакьхилла хьо, са дӀадаьлла хьан кийра. АллахӀна хьалха дӀахӀоьттина хьо. Хьо мублис хили хьо тӀаккха. Дог дилли ахь массо а хӀуманах. ХӀунда ца дилла ахь дог? Юха дуьнен чу веана тоба хьоьга дойтур долуш дац хьуна. Юха дуьнен чу веана и закаташ хьоьга дӀадолуьйтур долуш дац хьуна. Юха дуьнен чу веана ахь зуламаш дина хила болуш болу нах юха уьш къинтӀера хьоьга бахуьйтур болуш бац хьуна. Юха дуьнен чу веана астагӀфируллахӀ хьоьга бахуьйтур долуш дац хьуна. Юха дуьнен чу веана ла илахӀа иллаллахӀ хьоьга бахуьйтур долуш дац хьуна. Юха дуьнен чу веана сужуде хьо Дала вохуьйтур волуш вац хьуна. فإذا هم مبلسون. Чекхдаьлла хьо. Цундела, бусалба вежарий, мел чӀогӀа хьайн аьтто хиларх, мел чӀогӀа хьайн дегӀехь ницкъ хиларх цец ма валалахьний, хьайн дегӀах цец ма валалахьний, хьуна дӀахаалахьний, АллахӀ Дала зуьйш ву хьуна. АллахӀ Дала хьо зуьйш ву хьуна. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ВаллахӀи, АллахӀ Дела вара боху бакъ дуй ма бу хьуна, сан къамел хила болуш болу цхьаболчу нахана, царна ма моьтту, шаьш дика нах хиларна, шаьш хьакъ хиларна ду шайгахь долу хӀума, моьттуш нах ма бу вайн юккъехь». Церан хьокъехь Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш Ӏеса болуш, шаьш Ӏеса болуш, массо а боьхаллий тӀехь болуш моьттуш верг ву аса вуьйцург. Церан хьокъехь Элчано хӀун боху? АллахӀа тавфикъ лойла вайна, царна а, вайна а вай цхьатерра нисдан. «إذا رأيت الله يعطي العبد ما يحب وهو مقيم على معاصيه». Нагахь санна хьуна цхьа лай бакъ боху, Ӏеса ву иза, хьарамаш лелош ву иза, зуламаш деш ву иза, хӀетте а АллахӀ Дала даьхнаш луш ду цунна. ХӀетте а АллахӀ Дала аьтто беш бу цунна. ХӀетте а АллахӀ Дала массо а хӀума чекхдалуьйтуш ду цунна, массо а хӀума ницкъ кхочуьйтуш бу цунна. Нагахь санна иштта цхьаъ хьуна го, хьуна дӀахаалахьний, إنما ذلك استدراج, АллахӀ Дала цхьана дийнахь лаца кечвеш ву хьуна иза. АллахӀ Дала цхьана дийнахь лоцур волуш ву хьуна иза, и дукха а веза делла дац хьуна цуьнан ниӀматаш. И дукха а веза делла дац хьуна, и кхин шен Ӏесаллехь сов ваьлла, кхин шен боьхаллехь сов ваьлла, оцу боьхаллехь, оцу дакъазаллехь лацархьама АллахӀ Дала бохь бу шуна цуьнан белларг боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цо дийшира хьуна хӀара аят, ван Элчано: «فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء», цо дуьйцуш хила долуш ду аят. Шайна дина хила болуш болу хьехам цара хьа ца лецира, АллахӀ Дала массо а агӀор, массо а дикан неӀарш хьайиллира, массо а ниӀматаш тӀедалхийра цунна АллахӀ Дала. Уьш шайн ниӀматашкахь гуттар а Дела вицвина, кураллица шайн зуламашца уьш бехачу цӀеххьана лийцира ша уьш. ТӀаккха уьш дакъаза бевлира аьлла, и аят вайн Элчано охьадийшира хьуна боху. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ай, бусалба вежарий, эцу аяташкахь, «فلما نسوا», вицвеллачу хенахь аьллачу хенахь, цигахь цхьана хӀуманах кхета деза, вицвелла боху ду. ХӀокхахь вицвалар лаьаш дерг хӀун ду? Оцу цхьана хӀуманагахь вицвелла, баккъала вицвелла, вицвалар шина кепара ду. ХӀокхахь долуш долу вицвалар, иза хьо кхетамехь а волуш, хьайн харжамехь а волуш, и хӀума ахь Ӏаддитар ду, цуьнан Ӏамал-Ӏибадат ахь ца дар ду, и букъ тӀехь тасар ду. Вуьшта вицвалар дац. Вуьшта хьо цхьа вицвелла хьан дисина хила долуш долу хӀуманна-м АллахӀ Дала хьуна гечдина, хьуна къинхетам бина, хьох къинхетам бина. Хьуна тӀера къолам дӀахьедина АллахӀ Дала хьо вицвелла хила долуш долчу хӀуманна. Амма хӀокхахь лууш долу вицвалар хӀун ду? Иза дӀаверзар ду, АллахӀна муьтӀахь дӀаверзар ду хӀокху хӀуманаш дерриг. Иза дӀахаа деза вайна. Шайна бина хила болуш болу хьехам цара бицбинчу хенахь аьллачу хенахь, царна бина хила болуш болу хьехам масийтта декъе бу. Хьалхарниг хӀун ду? АллахӀ Дала оцу адамашка пайхамарш бахкийтар ду. Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа а, царна хьехамаш беш ю, царна доссина хила долуш долу тептар а, царна кал доккхуш, и дӀадуьйцуш, царна оцу адамашна юкъахь хьехамаш латтабар ду. Хьехам беш хила болуш болу нах латтабар ду, царна юкъахь Ӏелам нах латтабар ду. ТӀаккха эцу аятангахь вайна хуьлуш хила болуш болу пайданашех пайда хӀун бу хьуна аьлча, أنه ليس كل نعمة تأتيك هي نعمة. ХӀора хьоьга деана хила долуш долу ниӀмат и ша дерриге а дика ниӀмат дац хьуна иза. فكن على حذر, ларлуш хилалахь, Дала хьайна луш долчух, хьайна карадогӀуш хила долуш долчух. فليس كل فرح فرحا. ХӀора воккхавер, хӀора велар и бакъвелар дац хьуна. وليس كل عطاء عطاء, хьуна хьакхача хила йолуш хьуна ша дерриге а хьакхачар дац хьуна. Делахь хьо мича хьажа веза хьуна аьлча, и хьуна Дала делла хила долуш долу ниӀмат, АллахӀ Дала хьо веза а везна, делла ду те хьуна и ниӀмат? Я АллахӀ Дела хьуна оьгӀаз а вахана делла ду те хьуна и ниӀмат аьлла, и къасто хьуна лаахь, хӀун дан деза аьлча, ан-натижа хьажа веза хьо. Эцу даьхненца, эцу ниӀматаца хьо хӀун деш хьажа веза хьо. Нагахь санна эцу ниӀматаца хьо Далла муьтӀахь тӀехь вуй хьо? Нахана гӀо деш вуй хьо, дика белхаш беш вуй хьо, хьуьжарш еш ву хьо, маьждигаш деш ву хьо, Ӏилма Ӏамочарна гӀо деш ву хьо, массо а агӀор диканаш даржош ву хьо, массо а дика белхаш беш хьо валахь, тӀаккха хьуна дӀахаалахьаний АллахӀ Дала хьоьга белла хила болуш болу ницкъ, хьоьга делла хила долуш долу куьйгалла, хьоьга белла хила болуш болу и даьхни а, бахам а ша дерриге а АллахӀ Дала хьуна диканна делла ду хьуна. Эттехь чекхвалийла хьо. Эттехь кхин тӀе хастамаш а бойла, кхин дика белхаш а бойла. Нагахь санна хьуна делла хила долуш долу даьхненгахь хьо хьарам белхаш лелош хьо валахь, хьарам белхаш лелабар тӀехь эттехь и даьхни хьо хоьхкуш хьо валахь, хьарам долуш долчу хӀумангахь бош болчу нахана и даьхни хьо духкуш, царна и дӀалуш хьо валахь, хьуна дӀахаалахьаний, иза хьуна бала бу хьуна. Оьцунах а хьуна дуьнен чохь а, эхартахь а боккха эшам хир бу хьуна, боккха тешнабехк хир бу хьуна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайша белла хила болуш болу бахаме пусар дан, цуьнан шукур дан АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу даьхненгахь, бахамехь а, цу тӀера дала дезаш хила долуш долу закат дӀалуш, сагӀанаш дӀалуш, комаьрша а долуш, бусалба нахаца, даьӀахьнаца къинхетаме а долуш, АллахӀ Дала комаьрша нахах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу ша делла хила долуш долу ниӀматашха хьарам болуш болчу некъа тӀе довларх, оцу АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай, бусалба вежарий. Цундела оцу аятангахь юха а карладоккхуш, ай, бусалба вежарий, ойла ян езаш, вай дуккха ойла ян езаш, вайна аят массара а дага Ӏамо дезаш дара. ХӀокхунна чулаца а Ӏамо безаш бара вай. فلما نسوا ما ذكروا به, шайна дина хила болуш болу хьехам, шайна беш хила болуш болу хьехам цара цуьнца Ӏамал яр Ӏад дити, и Ӏад ма диттинехь, فتحنا عليهم أبواب كل شيء, массо а дуьненан рицкъ, массо а аьтту, массо а хьал хьаделира ша боху АллахӀ Дала. ХӀоранна къематде даллалц иштта хьалуш ду АллахӀ Дала. Шен хьехамех, шен динах букъ тоьхна дӀавирзинчунна АллахӀ Дала цкъа а аьтто а бой, и кхин тӀе хьера а ваккхий АллахӀ Дала тӀаккха цара, حتى إذا فرحوا بما أوتوا, шайгахь долуш долчу хӀуманах уьш баккхий а буьйлабелча, шайла даккхий хӀуманаш а дац, шайла рицкъ болуш цхьа а вац моьттуш, уьш Ӏеха ма-беллинехь, أخذناهم بغتة, цӀеххьана ша уьш леца а лоьцу, цӀеххьана ша уьш хӀаллакбо боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела хьайга мел дегӀе ницкъ барах, хьайн кара мел хьал дарах, кхин сов АллахӀна хьалха хьасталолахь, кхин кӀеда-мерза а хилалахь, кхин комаьрша а хилалахь. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кураллех Ӏалаш дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай дегӀан догӀмашах тамаш барах Ӏалаш дойла вай. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шена хьакъ ма ду шукур динчарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وغفور رحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أوصيكم ونفسي العاصي بتقوى الله، أطيعوا الله رحمكم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.